Mawu abwino walero lachisanu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi na imitu yake. Thupi la malemu Soja Lucius Banda yemwe anali katswiri oyimba komanso wandale alika m'manda dzulo kumudzi kwawo kwa Sosola m'boma la Balaka. Bungwe la atsogoleri a zipembedzo lapempha Amalawi kuti asiye kufalitsa nkhani zopanda umboni zomwe zingayipitse mbiri ya dziko lino ndi atsogoleri. Makampani ndi anthu omwe ali ndi kuthekera awapempha kuti agwirane manja kulimbikitsa zitukuko zopindulira Amalawi. Takulandirani nkhanizi. Thupi la malemu Soja Lucius Banda yemwe anali katswiri oyimba komanso wandale alika m'manda dzulo kumudzi kwawo kwa Sosola m'boma la Balaka. Poyankhula m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, nduna ya zamaboma ang'ono ndi chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda anati malemu Lucius Banda anali munthu okonda dziko lake, olimba mtima komanso odzipereka posamalira anthu osauka. Mese Zamawa ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi wachiwiri wawo Dr. Michael Usi anatsogolera khwimbi la anthu popereka ulemu otsiriza kwa malemu Lucius Banda pomwe amalowa m'manda. Ena mwa anthu omwe anali nawo pamwambowu ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, nduna zaboma, atsogoleri a zipani, andale komanso oyimba. Atafika ku Balaka, Dr. Chakwera anafikira ku nyumba ya malemu Lucius Banda m'mudzi mwa Kaumphawi asanadike pa bwalo la maserero la Balaka komwe anthu osiyanasiyana anakapereka ulemu wawo komanso kunali mwambo wa nsembe ya misa. M'mawu awo, mmodzi mwa oyimirira a kubanja a Elias Kamoto anayamika President Chakwera posankha malemu a Lucius Banda kukhala mlangizi wawo pa nkhani za chinyamata komanso luso. Honorable Lucius Banda mene anamba kudwala uthenga udakufikani zaka ziwiri zitatu zambuyomu, ndipo inu munachiona chinthu cha nzeru pena anali kudwala ku Kamuzu Central Hospital. Zitavuta tidakuwuzani, ndipo inu munatuma nduna zanu nthawi yomweyo ndikuwatumiza South Africa, ndipo anapita kumeneko anakakhala bwinobwino nkubwerera. Atabwerera ife tinakupemphani akubanja kuti mwathandize pamodzi ndi mkulu wawo Paul Banda amene amadwala ndi mkulu wawo Francis Banda amene amadwala. Inu munavomera, ndipo pakana munazafika ku nyumba kuzaona, ndipo mwakhala mupeka thandizo nthawi yonseyi. Mwana wa malemu Lucius Banda, John Zembani Banda, mawu ake anati bambo ake anali wokonda kuthandiza ena, ndipo wati bandi ya Zembani yomwe bambo ake anayambitsa ipitirira kuchita zotheka popitiriza izi. Ndikuyamika kuti anayesesa kutiphunzitsa kugwira ntchito molimbika osamatopa ndi kugwira ntchito ngati akapolo. Mwana wanga ankatero osayiwala kukonda kusamala mayi wako ndi azibale ako. Muzikondana, ndinu amodzi everywhere you go. Mmodzi mwa akuluakulu a bandi ya Zembani, mayi Jane Kachepatsonga, ati malemu Soja Lucius Banda anawaphunzitsa zambiri kuphatikizapo kulimba mtima. Powonjezerapo wapampando wa bungwe la oyimba mdziko muno a Vita Chira ati malemu Soja Lucius Banda amamenyera ufulu wa oyimba anzawo ndipo awasowa. As State President, His Excellency Dr. Lazarus Pakathi Chakwera adamusankha kukhala mlangizi wawo pa zaluso komanso za chinyamata. Ndipo ife ngati oyimba tinali onyadira podziwa kuti m'bale wathu wayandikana ndi a President, ndipo nkhawa zathu azitha kukazifikitsa kwa President mosavuta. Malemu Soja Lucius Banda analinso membala wa chipani cha UTM, ndipo polankhula mlembi wamkulu wa chipanichi mayi Patricia Kaliati ati mwezi wa Juni wakhala mwezi wowawitsa ku chipanichi
ndipo apempha Dr. Chakwera kuti athandize banja la Lucius Banda. Mapeto kwenikweni ndikupempheni, natero kuti ndikupepesani ndikuthokozani komanso ndipempha kupempha inu ya president, kupempha mpingo, atsogoleri a Balaka komanso dziko lonse komanso maartist. Ndikupempheni Lucius Banda wasiya tiana iti, wasiya amayi onsewo amadalira Lucius Banda. Lucius Banda, when he was down, anali ndi anzake, Your Excellency, the greatest poverty on earth is lack of friends. And Lucius Banda was not poor, he had a number of friends. And these are the testimony that Lucius Banda had friends. And some of them have been supporting. You've been there for him. Ndipo poyankhula m'malo mwa President Dr. Lazarus Chakwera nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe ati President Chakwera ndokhumudwa ndi imfayi ndipo atsimikiza zothandiza banja lotsala. Your Excellency, munandiuza kuti ndatsimikizire akubanja kuti chikondi chimene munene nacho pa Lucius Banda sichitha tsiku la lero. Mmene munamukondera Lucius Banda ngakhale anali kuvutika ku chipatala kwa zaka zitatu, munandiuza kuti ndatsimikizira akubanja komanso ampingo kuti mudzagwira dzanja la kubanja. Pano apempha kale akubanja. Your Excellency, ndi mtima wanu wachikondi tonse tindi chikhulupiriro kuti banja la Lucius Banda motsogozedwa ndi John ngakhale Uncle Paul tiligwira dzanja kuti tiyende nalo limodzi. Soja Lucius Banda wamwalira ali ndi zaka 53 ndipo wasiya mkazi ndi ana anayi. Mwese Zamawa, MBC, Balaka. Ndipo thupi la malemu Hope Chisano yemwe anali katswiri owulutsa mawu komanso ochita mafilimu alika m'manda m'mudzi mwa Nyaka mdera la Mfumu Kalumbu ku Lilongwe. Isaac Jali anali nawo pamwambowu ndipo wadza ndi zambiri. Anthu mazana anasonkhana m'mudzi mwa Nyaka mdera la Mfumu yayikulu Kalumbu m'boma la Lilongwe kudzakhala nawo pamwambo wa maliro a Hope Chisano. Mawu awo mmodzi mwa asuweni a Hope Chisano akatunga anati imfa ya Hope yawapweteka kwambiri kamba kuti anali munthu odalirika ku banja lonse. Akatunga pamodzi ndi anthu ena osiyanasiyana amene analankhula pamwambowo anayamika abale a Hope Chisano komanso anthu ena onse akufuna kwabwino kamba kosonkha limodzilimodzi zomwe zathandiza kuti thupi la Hope Chisano lichoke m'dziko la United States lifike kuno ku Malawi kuti ayikidwe m'manda. Iwo anayamikanso thandizo limene ofesi ya kazembe woyimira dziko la Malawi ku United States of America akhala akupereka mu nyengo yonseyi. Hope Chisano adatchuka kwambiri zaka zapitazi pamene adali mmodzi mwa anthu ochita masewero mu gulu la Wakhumbata Ensemble Theatre komanso ankachita masewero pa wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation makamaka musewero lotchedwa Theatre of the Air. Ndipo mchaka cha 2012 Hope Chisano adapanga nawo sewero la pakanema lotchedwa The Last Fishing Boat la Shem Joya mwa ntchito zosiyanasiyana zimene wagwira. Ndipo patapita zaka zogwira ntchito ngati muulutsi wa pa wailesi ku Capital Radio komanso ku Malawi Broadcasting Corporation, imfa ya Hope Chisano ikuonekanso kuti yakhudza kwambiri ku ntchito za masewero apakanema ndi masewero osiyanasiyana azisudzo. Hope Chisano adabadwa pa 17 September 1970 ndipo wasiya mkazi Vivian ndi ana awiri. Hope Chisano adamwalira pa 1 June ku Seattle m'dziko la United States of America komwe adapita ku mapeto a chaka cha 2023. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Atsogoleri a mipingo mu mzinda wa Mzuzu apempha Amalawi kuti apempherere dziko lino pamene likudutsa mu nyengo zowawa. Atsogoleriwo anena izi pamwambo wa mapemphero apadera omwe anawakonza ngati mbali imodzi yokonzekera chikondwerero choti dziko lino latha zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Juliana Chaola wadza ndi ripotili lomwe akuwerenga ndi George Mkandawire. Pophatikiza kupempherera dziko lino, atsogoleri a mipingowa anatenganso nthawi kupempherera moyo wa mtsogoleri wa dziko lino komanso mabanja a anthu 9 omwe adamwalira pa ngozi ya ndege posachedwapa. Polankhula atatha mapempherowo, Bishop Agape Mpama anati anakonza mapempherowo ngati mbali imodzi yokonzekera chikondwerero choti dziko lino lakwanitsa zaka 60 likudzilamulira palokha.
Iwo anapitiriza kunena kuti amipingo akumpoto anachiona chofunikira kuti apempherere dziko lino pomwe likudutsa mu nyengo zovuta. Tinapemphera zinthu zosiyanasiyana, chitetezo pa mtsogoleri wathu, mphamvu, nzeru, komanso mdziko lathu tinapemphera makamaka imene ili yotchuka yakatangale, komanso chitetezo in general pa makalamite zosiyanasiyana amene timakumana nawo ndi zosiyanasiyana zimene tapempherera kuti Mulungu atitsogolere, atipititse patsogolo, komanso atikhululukire zonse zimene tinapempherera pamaso pake mu zaka 60 zimene zapita. Lasi David Nguluwe anati wachiona chofunika kuti Amalawi akhalebe anthu amgwirizano pofuna kuti chitukuko chipitirire. Chimene ndingalangize Amalawi anzanga ndi chakuti tipitirire kukhala anthu ogwirizana opanga chimodzi, chifukwa ngati tidzakhala kuti kugawanikana ndi kuti zizapangisa kuti tilowese zinthu zimene zimapangisa kuti zigawanise dziko lathu, kuti ena azinena kuti ife ndi auku, ena ndi auku, komano tonse tikabala pamodzi tizalona kuti dziko lathu ndi limodzi ndipo chofuna chathu ndi chimodzi. Mipingo yosiyanasiyana inatenga nawo gawo pamwambo wa mapempherowo omwe anachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Bungwe la atsogoleri a zipembedzo la Religious Leaders Organization lapempha anthu ndi atsogoleri a mipingo mdziko muno kuti asiye kuyankhula kapena kuyika ndemanga pa nkhani zopanda umboni zomwe zingayipitse mbiri ya dziko lino komanso atsogoleri ake. Atsogoleri a zipembedzowa anena izi ku Lilongwe pa mapemphero omwe anachititsa opempherera utsogoleri wa dziko lino ndi mavuto omwe akugwera dziko lino. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Malinga ndi atsogoleri a bungweli, cholinga cha mapempherowa chinali kupempherera dziko lino, utsogoleri wake, ngozi zogwa mwadzidzidzi, imfa ngakhalenso kugwiritsa ntchito masamba a mchezo mosayenera. Mkulu wa bungweli a Muhammad Chindamba wati dziko lino likukumana ndi mavuto ambiri ndipo kufalitsa nkhani zabodza pa masamba a mchezo kuli ndi kuthekera kusokoneza umodzi komanso mtendere wa mdziko muno. Apa iwo apempha anthu ndi atsogoleri a mipingo kuti apewe kuyankhula ndi kufalitsa nkhani zomwe zilibe umboni, poti ati zili ndi kuthekera kuononga mbiri ya dziko lino, ndipo ati m'malo mwake alemekeza atsogoleri omwe akuyendetsa dziko lino. Qur'ani imanena kuti qul allahumma malik mulku tutil mulku man tashau, imanena kuti Mulungu ndi amayika udindo, ndipo Mulungu ndi amenenso amalamula kuti udindo uliwonse tiyenera kuti tiulemekeze, ndipo udindo uliwonse umene uli wanziko tikuziwa pakali pano pakutilamulira ndi a president Chakwera tiye ndi alemekeze ngati mmene timalemekezera mautsogoleri onse. Nazuzula kwambiri kunena kuti ngati dziko la Malawi tingofalisa nkhani zimene tilibe umboni weniweni zizazesa ziwawa mdziko muno, zizazesa anthu kuchoka ku Mulungu kupita kunzeru za usatana, ndipo tinauza anthu kunena kuti yayi tiyenera ife azibusa komanso ife mashehe tisamasogolere chinthu chimene chili chonyasa chimene sichili chabwino mu chipembezo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, Mbusa Brian Nyirenda, wati kufalitsa nkhani zopanda umboni m'masamba a mchezo kukhoza kubwenzeranso mbuyo ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Apa iwo ati nkofunika kuti anthu agwirane manja potukula dziko lino ndi kupewa kupeka nkhani zoyipitsa dziko lino. Dziko la Malawi limazika kuti ndi dziko la mtendere, warm heart of Africa. Ndiye anthu akamamvanso mbiri zoyipa zokhuzana ndi dziko la Malawi tikozanso kuononga dziko makamaka pamakhala anthu ena alendo amene amatha kubwera ochoka kunja kubwera ku Malawi kuno. Ndi akamamva kuna kuti dziko la Malawi lili ndi izi zoyipa, nkhani zosiyanasiyana, tikozanso kuchepesa kubwera kwa alendo ngati ma tourist. Zinungati zimenezi amalandira nkhani imene ili yoyipa, imene ili yaboza yokhuzana ndi dziko. Ndiye zimenezi zikhuzanso kuononga dziko lathu ivinso ku nkhani za chuma. Atsogoleri a zipembedzo zosiyanasiyana mdziko muno monga malasi, asilamu, maprofeti komanso abusa ndi ena mwa omwe anachita nawo mapempherowa. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamalimidwe wati mbewu ya fodya ikufunika kwambiri pa msika wa pa dziko lonse lapansi, ndipo dziko lino likukonza njira zopezera phindu lalikulu kupyolera mu ulimi wa fodya. Mkulu wa nthambi yoona za mbewu ku unduna wa zaulimi Elida Kazira anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa chinambala 36 wa bungwe la alimi a fodya la Tobacco Association of Malawi, TAMA. McDonald Chiwayula ali ndi tsatanetsatane mulipotiri.
polankhula pa msonkhano wa bungwe la alimi a fodya la Tobacco Association of Malawi tama, mkulu woona za mbewu mu unduna wa zamalimidwe Aelida Kazira ati mbewu ya fodya ipitilira kubweretsa ndalama zambiri ku dziko lino, koma chifukwa cha zovuta za kusintha kwa nyengo undunawu wayamba kugwira ntchito ndi mabungwe ena kuti alimi a dziko lola fodya wambiri. Fodyayo msika ulipo, misika ikanapezeka ndiye titenge mwayi pa misika imene kupezekayo kulima fodya okwanira. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la tama Farmers Trust Abiel Kalimabanda ati ulimi wa fodya uli ndi kuthekera kosintha miyoyo ya alimi komanso kupezesa dziko lino ndalama zakunja. Iwo ati alimbikitsa alimi kuti alime fodya ochuluka kuti apindule kwambiri ndi mbewuyi. Chinthu chiwodziwika bwino namba 1 mdziko muno chimene chikhoza kutibweretsera ndalama yakunja ndi kuti ndi ulimi wa fodya. Fodya ikhayo amene kumalawi kuno akhoza kubweretsa ndalama yakunja. Fodya ikhayo kumalawi kuno amene mulimi mwini kumudziko akhoza kupeza ndalama yochuluka pakamalo kochepa, chifukwa mbewu zinazi kuti munthu zimpindulire zenizeni zimafunika akhale ndi malo akulu kwambiri. Pothirirapo ndemanga mmodzi wa akuluakulu ku banki ya Reserve Akisusi Mwaka ati ngati nyengo ikhala yokhazikika chuma cha dziko lino chipitirira kuyenda bwino chifukwa ndalama zambiri zakunja zidzapezeka kuchokera ku ulimi, ndipo fodya ndi imodzi mwa mbewu zobweretsa ndalama zakunja mdziko muno. Ndeti njiyemekeza kuti ngati chaka chammawa zinthu zitakhala bwino ndekuti tiona kuti chuma cha dziko lino chipita pasogolo. Chaka chino fodya wapereka ndalama zoposa madola 327 miliyoni a dziko la America patangotha masabata 11 fodyayo akugulitsidwa pa msika. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Thupi la malemu Soja Lucius Banda yemwe anali katswiri oyimba komanso wandale alika m'manda dzulo kumudzi kwawo kwa Sosola m'boma la Balaka. Bungwe la atsogoleri a zipembedzo lapempha Amalawi kuti asiye kufalitsa nkhani zopanda umboni zomwe zingayipitse mbiri ya dziko lino ndi atsogoleri. Makampani ndi anthu omwe ali ndi kuthekera awapempha kuti agwirane manja kulimbikitsa zitukuko zopindulira Amalawi. Takulandiranso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, unduna wa zaumoyo walangiza zipatala zamano mdziko muno kuti zikhale ndi chidwi chopititsa patsogolo ukadaulo pa ntchito zawo komanso zionetsetse kuti thandizo lawo likupezeka kwa Amalawi mosavuta. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Dauti wanena izi pamene amatsegulira chipatala chamano cha mpingo wa SDA ku Lilongwe. Zambiri mlipotiri. Malinga ndi pulezidenti wa mpingo wa SDA Mbusa Tone Nyirenda, chipatala chakale chamano pa chipatala cha Lilongwe Adventist chinalibe zipangizo zokwanira kuthandiza anthu. Anyirenda ati ali mchikhulupiriro kuti tsopano atha kufikira anthu ochuluka ndi thandizo la makono.
mavuto amene adalipo ngakuti mipando ina idali yothyoka yosakhala bwino kuti mapeshenti odwalawo akakhalapo kuti alandire chithandizo kumamva dzina dziubayabaya dziutsinatsina pa mpando ndiye adatithawiratu odwala ambiri ofuna thandizo la chithandizo cha mano adatithawira umapita kuzipatala zina chifukwa simunali bwino komanso ngakhale zipinda zake zidaonongeka ugumukira komanso ndi zibowo fumbi ndi zina zotero sizidali zabwino kwenikweni sizimakongola ndiye panopa ayi achichenetsa chipatalachi timachiona bwino tikukhulupirira kuti tsopano ngakhale oti afuna thandizo la mano lothandizidwa kutsukidwa mano akakhala. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Halima Daud wayamikira mpingo wa SDA kamba kothandiza boma kulimbikitsa nkhani zaumoyo. A Daudi apemphanso zipatala zina za mano kuti zidzionetsetsa kuti zikupereka thandizo loyenera komanso pa mtengo woti anthu ambiri adzitha kupeza thandizo. Chipatala chofunika kwambiri chipatala cha mano monga mukudziwa anthu ambiri akadwala mano amayenda mina mitunda itali ukatali kwazulisa mano ukapangisa cheke mano kuti ali bwanji ena samapita futi mitunda ndio itali ife ngati boma tikuyesesa kuti every 5 kilometers iliyonse pakhale chani papeza kuti pali chipatala kuti anthu asamavutike mayenda mitunda itali kuti azikalandira chithandizo chakumadwala. Ife ngati boma ndisangalala kwambiri kuti Adventist alimuyesera ndithu kulimbikitsa ngati momwe mwayiona lero ya makono. Chipatala cha mano cha Adventist ku Lilongwe achikonza ndi kuguliramo zipangizo za makono ndi thandizo la ndalama lochokera ku Thompson and Barbara Mpinganjira Foundation komanso Adventist Health International. Munkhani za malonda wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Owen Chomanika walimbikitsa kampani ndi anthu omwe ali nkuthekera kuti agwirane manja polimbikitsa zitukuko zopindulira a Malawi. Achomanika anena izi pamene amatsegulira zokambirana za masiku awiri zolimbikitsa mgwirizano pa chitukuko zomwe lakonza bungwe la Public Private Partnership Commission PPC ku Lilongwe. Zambiri mulipotire. Achomanika anati dziko la Malawi likufunika ntchito zomangamanga za makono zomwenso zikufunika ndalama zokwanira. Iwo anati pa chifukwachi nkofunika kuti mabungwe a mdziko momwe muno komanso akunja agwiritse ntchito mwayi umene ukupezeka pa mgwirizano wa pakati pa boma ndi a bizinesi omwe umatchedwa Public Private Partnership PPP kuti a Malawi apindule. Ntchito zofunikira kuti tipange chitukuko mdziko munomo zikufunika makobiri. Zikufunika ndithu papezeke makobiri oti tipange. Ndiye zimene zijazi kuti zipangike ali ni makobiri boma lili nawo komanso paliso makampani ni mabungwe omwe ali ndi ndalamazi. Koma iwo ndalama zawo cholinga chawo afuna apange profit. Ife ndalama zathu ngati boma cholinga chathu choti titumikire anthu. Koma nchifake kuli kachizungamana kuti PPP cholinga chona kuti boma ndi makampani awo tikhoza kubwera pamodzi. Iwaja nkupanga chinthu choti kupanga ulonsewu. Kupanga nsewu iwo apanga profit ifeso boma ndiye kuti anthu ali ni nsewu wanyuwani mmene tikutero munde kuti tiyabwezera munthu ina yake tidzipereka pang'ono kapena iye ayipapezeka njira ina yomwe iwo adziyendesa nsewu. Mkulu wa Public Private Partnership Commission a Patrick Bambe anati ochita malonda mdziko muno akuyenera achilimike kupeza ndalama zothandizira ku ntchito zomangamanga kamba kakuti ntchito zoterezi nthawi zambiri akuti zimasowa ndalama zokwanira. Monga mukudziwa dziko la Malawi pakali panopa lili ndi zofunika zambiri makamaka nkhani ya chitukuko. Infrastructure, misewu, zipatala, ma airport zonsezo zofunika ndalama zambiri. Zonsezo zingathe kuchitika kudalira kuboma lokha. Budget yathu ini zambiri zoti ipange ndiye zipakhala zovuta kuti ma project onsewa apangidwe ndi boma pawokha. So sonkhano umene utaranitsa ma local investors anthu a business a Malawi munomo kuti athe kuzindikira mwayi wene ulipo kumbali ya business popanga ma project amene wawo. Pakadali pano bungwe la United Nations Economic Commission for Africa UNECA lati ntchito za ubale wa anthu a business ndi boma private public partnership zakuno ku Malawi zikuchita bwino kwambiri muno mu Africa. Kunsonkhano uku kwafika nthumwi zoposa 100 zochoka ku makampani osiyanasiyana amene si aboma komanso mayiko amene amathandiza dziko lino pa nkhani za chitukuko amene akutakataka pa ntchito za public private partnership mdziko muno. Akatswiri pa nkhani za chuma alangiza boma kuti liyike chidwi chake
pakubwereka ndalama zothandizira kupanga katundu wa m'mafakitale. Izi zikudza pomwe akatswiri zachuma akuti ndalama zambiri zomwe boma limabwereka zikumalowa kumalipiro a anthu ndi ntchito zina. Mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network Mergin Bertha Phiri ati ndalama za ngongole zingathe kutukula dziko zitagwira ntchito moyenera. Zambiri mripoti la Trust Office. Ngongole za dziko lino zomwe tsopano akuti zili pa 13.9 trillion kwacha zikuchititsa kuti boma lizika ndalama zoposa 1 trillion kwacha zapadera zobweza chongola zanja chabe. Poyankhulapo wachiwiri woyamba kwa spika wa nyumba ya malamulo Amadaliso Kazombo ati ngakhale ngongole ndiyofunikira pa chitukuko cha dziko, nthawi zambiri ngongoleyi sigwiritsidwa ntchito mosata ndondomeko. Tukuboti nkubira kwa nthawi zinthu zikozeka ko pakati pano ife MP tifokozeka tifuna ndalama ziboma lisibwereka ziyagwira ntchito bwino. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network Bertha Phiri wapempha unduna wa zachuma kuti onetsetse kuti ndalama zikupita ku magawo otukula chuma cha dziko lino. Ndeduna kuti kodi tikabwereka ndalama zikulowa kuti makamaka ndi nkhaniso iyi kodi tizipitirabe kubwereka ndikumangogwirisa ntchito zosakhala za chitukuko. So pamene pamwena ukonzeka unawo kuti yafika nthawi kuti tizibwereka ndikumayika m'masectors amene atipangise unawo kuti tipindule ndalama ija kuti pamwe poti tikubweza ifeyo tayamba kupindula ndikuona phindu wa zimene ndalama zimene zikuchita. Mkumano waukulu owunika ngongole ya dziko lino unabweretsa pamodzi akuluakulu aboma, azipembedzo, akuluakulu amabungwe omwe si aboma komanso anthu ena apadera. Trust Office, MBC, Lilongwe. Munkhaniza masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzasewera ndi matimu a Senegal, Burkina Faso ndi Burundi mu gulu L la ndime ya magulu yolimbirana malo ku mpikisano wa Africa Cup of Nations wa chaka cha 2025 mdziko la Morocco. Izi zikutsatira maere omwe bungwe la CAF lachititsa lachinayi mu mzinda wa Johannesburg ku South Africa. Masewero achipululawa achitika miyezi ya September, Oktoba ndi Novemba chaka chino, pamene mpikisano wa Africa Cup of Nations ku Morocco uzayamba pa 21 December 2025 mpaka pa 16 January 2026. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane na insomito yake. Thupi la malemu Soja Lucius Banda yemwe anali katswiri oyimba komanso wandale alika m'manda dzulo kumudzi kwawo kwa Sosola m'boma la Balaka. Bungwe la atsogoleri a zipembedzo lapempha Amalawi kuti asiye kufalitsa nkhani zopanda umboni zomwe zingayipitse mbiri ya dziko lino ndi atsogoleri. Makampani ndi anthu omwe ali ndi kuthekera awapempha kuti agwirane manja kulimbikitsa zitukuko zopindulira Amalawi. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.